Нам улууһун биллиилээх кыраайы үөрэтээччитэ Замятин Терентий Иванович бу биһи нэһилиэкпитин кытта туох сибээстээҕий, туох сыһыаннааҕый кини манна диэн холобур ыйытыы биэрэр эбит буоллахпытына. Терентий Иванович биографиятыгар сурулла сылдьар кини Муччуку нэһилиэгэр төрөөбүт диэн. Онтон бары билэрбит курдук бу билиҥҥи Торуй Хомустаах уруккута Муччуку нэһилиэгинэн биллэр этэ. Ол гынан баран мин бэйэм саныахпар бу Мурчуку уонна бу билиҥҥи Торуй Хомустаах нэһилиэктэрэ арыый да атын-атын соҕус холобур өйдөбүллээх буолуохтарын сөп. Тоҕо диэтэргин мурчук былыргы мурчуку манна буоллаҕына бу былыргы мурчуку буоллаҕына бу өрүс икки өттүн ылан сыппыт. Бу илин өттүгэр икки аҕа ууһа Мурчуку аҕа ууһа уонна Чолбон аҕа ууһа уонна өрүс арҕаа өттүгэр ити билиҥҥи Арыы Тиит, Никольскай хороҕо, Бартыһаан сороҕо буолуо ити Таастаахха дылы тайаан сыппыт итини икки дуу үс дуу эмиэ аҕа ууһа баар эбит, улахан аҕа уустара. Онтон буоллаҕына Терентий Иванович буолла кини төрөөбүт сирэ арыы ити Никольскай анныгар баар Сэдэҥэ диэн ааттанар арыы. Итиннэ буоллаҕына дьиҥэр буоллаҕына кини аймахтара Замятиннар бары бу манна бу бу өттүгэр олорбуттар, өрүс илин өттүгэр. Замятиннар Чолбон аҕа ууһа диэн ааттанар эбит. Кини манна хаамай чугас аймаҕа биһиги бары ытыктыыр, киэн туттар, Торуй Хомустаах киэн туттар киһитэ икки уордьаннаах аатырбыт оҕуруотчут Замятин Баһылай Баһылайабыс. Кинилэр эһэлэри бииргэ төрөөбүт. Уонна бу билигин холобур мин бу төрүччү диэн төрүччүнэн оттон билигин хасыһан төрүччүнү хасыһан үөрэтэбин. Онно уонна кинилэр ханан бу ханнык аҕа уустара ханан олорбуттарын эмиэ инчин хасыһабын. Онно буоллаҕына бурдук көрдөххө холобур бу билиҥҥи Торуй Хомустаах бу ортоку Хатас бөһүөлэгэ бу аллара Хатас бөһүөлэгэ уонна итикини кытыла уруккута бу Замятиннар олорбут түөлбэлээн олорбут сирдэрэ буолар эбит. Онтон буоллаҕына итинник ол иһин буоллаҕына Терентий Иванович кырдьык бу Туруй Хомустааҕы олус чугастык бэйэтэ ылынар төрөөбүт дойдутун курдук саныыр дойдута этэ. Инньэ гынан оннук даҕаны тугунан буолуо, биричиинэнэн буолуо кини тоҕус сылларга бу Торуй Хомустаахха дьаһалтатыгар бу Торуй Хомустаах историятын суруйууга бэйэтин этиитин киллэрбит. Онон 99 сыллаахха комиссия тэриллэн, дьэ оччолорго биһиги оччолорго баар биһиги эмиэ киэн туттар дьоннорбут өр сылларга оскуола директорынан үлэлээбит Сивцев Евсей Павлович уонна өр сылларга бу нэһилиэги салайбыт Тихонов Константин Никонович. Ону таһынан бу бэйэтэ олох бу Торуй Хомустаахтан Мурчукаттан төрүттээх уустаах Алексеев Дмитрий Федотович Нам улууһун бастакы баһылыга. Бу кинилэр дьэ түмсэннэр кинигэ Торуй Хомустаах историятын суруйарга диэннэр дьэ кинилэр итини ылсыһан үлэлээбиттэр. Манна буоллаҕына Евсей Павлович оттон былаанын оҥорбут, бу кинигэ былаанын. Онтон Терентий Иванович буолар аан тылын кытары дьэ кини бу Торуй Хомустаахха нууччалар бастаан Торуй Хомустаах сиригэр буоллаа дии, уруккута Муччука иһигэр нууччалар бастаан кэлиилэрин историятын кини суруйар. Онтон Дмитрий Федотович буоллаҕына сэрии кэмнээҕи сэрии кэмнэрин уонна ол кэнниттэн холкуостар олохторун историяларын суруйар уонна общественнай тэрилтэлэр историяларын Константин Никонович. Ол гынан баран буоллаҕына, бу кинигэ буоллаҕына ол кинилэр суруйбуттара рукопись бэчээттэммит. Ол гынан баран буоллаҕына, кинигэ буолан кыайан тахсыбакка, уонтан тахса сыл сытар. Ону булан мин оттон ол рукопиһы көрөн бараммын, олох бу маны кинигэ оҥорон бэчээттиэххэ наада диэн бэчээттээн таһаарыахха наада, дьон үлэтэ таах хаалаары гыммыт диэн маннык улахан улахан дьоннорбут үлэлэрэ таах хаалаары гыммыт диэн оннук санааҕа кэлбитим. Ол гынан баран бастаан утарылаһааччылар бааллар этэ. Бу манна барыта ол Муччуку даҕаны Торуй Хомустаах историята да барыта киирбэтэх, элбэх итэҕэстээх диэн буолбута. Ону буоллаҕына, оччолорго буоллаҕына нэһилиэк дьаһалтатыгар ким Дмитриев Афанасий Кирсанович үлэлии кини тугунан оттон сөбүлэһэн уонна үбүн харчытын туохтаан булан онон олох таһаарыахха наада ону диэн бу кинигэ тахсыбыта. Манна мин ханыахпар Терентий Иванович сүрүн туга диэн кини саамай улахан оҥорбута диэн оттон оччолорго тоҕуһуна сылларга биллэн турар Биһиги Суорун Омоллоон, оттон биллэр суруйааччы, общественнай деятель, Уус Алдан бары билэбит, Уус Алдан сиригэр кини Суоттуга музей туттарбыта. Онон сибээстээн буолуо, оттон онно ол музейга сылдьааччыларга барыларыгар оттон кэпсиир этилэр. Мин бэйэм да истибитим, бу нууччалар бастакы кэлбит остуруоктара туппут устуруоктара бу Суотта иһигэр диэн кинилэр кэпсииллэр этэ. Ону кини олох утаран бу нууччалар кэлиилэрин туһунан аан бастакынан кини чинчийээччи кини дии саныыбын Терентий Иванович. Ол, ол чинчийбититтэн кини манна барытын да буолбакка сороҕун бу кинигэ ол рукопиһыгар суруйан хаалларбыта. Итинэн буоллаҕына оттон Терентий Иванович биһиэхэ сүрдээх улахан оруоллаах, сүрдээх улахан суолталаах киһи. Биһи кинини онон олох умнуо суохтаахпыт. Ол иһин буоллар билигин бу бу Туруй Хомустаах саҥа бөһүөлэгэ Сэргэлээххэ кини аатынан билигин уулусса баар билигин. кини ааттаатылар. Ааспыт сырыыга Терентий Иванович Муччуку Торуй Хомустаах диэн кинигэтин ис хоһоонун кэпсиирбэр ситэрэ кэпсээбэтэхпин билигин ситэрэн биэриэхпин баҕарабын. Ол курдук манна кини аҥардас ол нууччалар эрэ кэлиилэрин туһунан суруйбатаҕа. Өссө кини Торуй Хомустаах историятыттан сэттэ уонус, аҕыс уонус, тоҕус уонус сыллары кэччик кэми сүрдээх элбэх сыыппаралары аҕалан тэннээн суруйар. Ол курдук 1976 сыллаахха бу Хатас отделениета Нам сопхуостан арахсан саҥа тэриллибит комсомольскай сопхуоска киириитин кини суруйар. Бу кэмнэргэ буоллаҕына сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан иһэллэр. 80 сыллаахха сүөһү, хаһаайыстыба сүөһүтэ барыта, чааһынай ыаллар сүөһүлэрэ барыта ыарыынан сутуллан, онон отделение сүөһүтүн барытын суох гынарга тиийэллэр. Ити улахан охсуу этэ нэһилиэк дьонугар барытыгар. Онтон дьэ 85 сыллаахха күүстээх, оло дьиҥнээх героическай үлэлэринэн-хамнастарынан биһиги дьоммут бу 80 сыллааҕы иннинээҕи сыыппараларын ылаллар. Ол гынан баран 86 сылтан ылата эмиэ дойдуга улахан уларыйыылар, уларыта тутуу кэмэ кэлэн эмиэ сыыйа мөлтөөһүн барар, ыһыллыы кэмэ саҕаланан киирэн барар. Ити кэмҥэ буоллаҕына комсомольскай сопхуос үлэтэ-хамнаһа арыый да мөлтөөн Хатас отделениета туспа барарга бу барарын туһунан Торуй Хомустаах дьоно бэйэлэрэ дьэ дьулуһан этии киллэрэллэр. Инньэ гынан 89 сыллаахха туспа Үүнэр сопхуос диэн буолаллар. Дьэ бу 89 сыллаахха Үүнэр сопхуос буолан баран быһылларга дириэктэринэн бу Торуй Хомустаахтан төрүттээх Хатын Арыыга дириэктэринэн, сопхуос дириэктэринэн үлэлии сылдьар Алексеев Степан Степанович диэн бэйэбит уолбут ананан манна кэлэр уонна олох күүскэ үлэлээн бу сылларга бу 89, 90, 91, 92 сылларга Торуй Хомустаах дьоно өһүргэтэ урут хаһан да ситиһиилэммэтэхтэрин улахан ситиһиилэри ситиһэллэр. Дьэ ити кэми Тэрилтэ Иванович эмиэ элбэх сыыппаралары аҕалан, дьоннор ааттарын ааттаан, ханнык дьоннор олох күүскэ үлэлээбиттэрин, ханнык салайааччылар үчүгэйдик үлэлээбиттэрин барытын дьэ ырытан суруйар. Онтон 92 сылтан ылата дьэ ырыынак кэмэ тиийэн кэлэр. Инньэ гынан сопхуостар дойду үрдүнэн ыһыллаллар. Ол иһин буолла дьэ коллективнай хаһаайыстыба буолан үлэлииллэр. Манна буоллаҕына 95 сылга дылы Степан Степанович бэйэтэ салайан үлэлэтэр. Ол да буоллар төһө да ырыынак кэмэ буоллар син оттон хаһаайыстыбаларын наһаа энчирэппэккэ, наһаа мөлтөппөккө үлэлииллэр. Бу кэмнэргэ буоллаҕына буойун учаастагар элбэх саҥа уопсай дьиэлэр үлэһиттэргэ анаан тутуллаллар. Сэргэлээх учаастагар ыаллар, чааһынай ыаллар дьиэ туттан көһүүлэрэ элбиир. Үүнэргэ кытта уопсай дьиэ хотоннор тутуллаллар. Оскуола, саҥа оскуолабыт тутуута саҕаланар, саҥа суол оҥоһуллар. Онон ити олох кылгас кэмҥэ үс-түөрт сыл кэрчик кэмигэр бу манна турар хомустаахха күүстээх үлэ барар. Ол гынан иһин биир оттон бириэмэ ырыынак ыган киирэн барар, инньэ гынан сыыйа мөлтөөһүн уонна тус хаһаайыстыбалар туспа баран туспа бааһынай хаһаайыстыбалара тэриллэннэр тэриллэллэр. Онон дьэ бу тоҕуону сыллар кырдьык Туруй Хомустаах дьонугар ыарахан кэмнэр эбит. Маны барытын дьэ Тэрэнтэй Иванович ырытан суруйар уонна кини буоллаҕына бу бу кэмҥэ хайдах олоруохтаахпытын кини бэйэтин кэриэс-хомуруос тылын бу кинигэҕэ суруйар, санаатын суруйар. Манна ол курдук кини этэр: Туруй Хомустаах дьоно былыр-былыргыттан үлэһиттэринэн аатыраллар этэ диэн. Оннооҕор ыраахтааҕылаах да Россия кэмигэр Муччуку нэһилиэгэ да буолан олороннор бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэн олорбуттара. Сэрии сылларын эмиэ оннук көмөлөсүһэннэр улахан аччыктааһыны иҥини билбэтэхтэрэ диэн. Уонна онон ханнык да кэмнэргэ бу биир сомоҕо буоларгытын хаһан даҕаны умнуман, олох сомоҕо сомоҕо эрэ буоллаххытына кэнники кэлэр ыарахан сыллары эһиги сөптөөхтүк аһарыаххыт диэн этэр. Уонна дьэ манна бэйэтин бурдук диэн кэриэс эппит тылларын мин ааҕыахпын баҕарабын. Ыччаттарбыт эрэ буолларгыт Ыһыман, туспа барбыт бааһынай хаһаайыстыбалар нэһилиэккит дьонун кытта өйгүтүн-санааҕытын холбоон, байгытын-дуолгутун сыыйа толкуйданан холбоон, ыарахан күннэр-дьыллар иннигитигэр өссө элбэх буолуохтара, олору тус-туһунан сылдьан тулуйуоххут суоҕа, кыһалҕа обургу биир-биир талах курдук тоһуталыа. Биир сомоҕо кэлимсэ баайыллыбыт талах сиппиир ханнык да күүскэ бэриммэт, тостубат диэн норуот номоҕо мээнэ эппэт диэн. Онон кини олох биир сомоҕо буолуҥ диэн бэйэтин кэриэс хомурус тылын итинник этэн суруйан хаалларбыта. Улууска ытыктанар, улуус дьиҥнээх патриота, краеведа буолар. Кини биһиги улууспутугар оҥорон, айан-тутан хаалларбыт үтүөтэ-өҥөтө хаһан да умнуллубат. Ону ыччаттар кэлин даҕаны саныы-ахта сылдьыахтара. Терентий Иванович редакцияҕа редакцияны кытта улахан сибээһи тутуһар этэ. Кини улуус олоҕун историятын туһунан улахан дьаныардаахтык үлэлэспит суруйууларын паапкатыгар уктан баран мичээрдээбитинэн киирэн кэлэр этэ. Мин оччолорго редакцияҕа сурук-бичик отделыгар үлэлиир буоламмын киирэр-тахсар суруктары бэрийэрим. Ол иһин кини биһикки сибээспит, сибээстэһиибит кэлин улаханнык дириҥээн, бөҕөргөөн испитэ. Вот. Терентий Иванович уопсайынан сыыппараны кытта тэҥҥэ сыыппара туһугар улаханнык хайдах диэххэ эбитий сыыппара чыыһыла ахсаан өттүгэр суот өттүгэр өйүн-санаатын чахчы анаан ананан үөһэттэн айыллан төрөөбүт киһи быһыылаах этэ. Ол да иһин буолуо куруук кини тарбахха баттанар республика үрдүнэн улаханнык бочуоттанар штат управления үлэһитэ этэ. Дэлэҕэ даҕаны Россия үтүөлээх то экономиһа буолуо дуо. Вот. Терентий Иванович элбэх суруйуулара бэчээккэ таххыбыттара, кинигэ буолбуттара. Онуоха биллэн турар кини дьаныардаах үлэтэ уонна илиитин араарбакка кымырдаҕас курдук дьуккуйан туран үллээһинэ улахан оруолу ылбыттара. Эҥсиэли хочотугар диэн дьоһуннаах монографияны суруйан бэчээттэппитэ. Вот. Кини олоҕун бэйэтин олоҕун уонна оҕолорго ыччаттарыгар хаалларбытын туһунан ыччаттарбар кэс диэн кинигэни сүрдээх үчүгэй сыаналаах кинигэни бэчээттээн Москваҕа даже бэчээттэтэн хаалларбыта. Онон оҕонньор дьаныардаахтык, тулуурдаахтык үлэлэһэн үчүгэйдик орто дойдуга кэлбитин чахчы бэлиэтэнэн ааспыт оҕонньор буолар. Биһиги Замятин аатынан уулуссаҕа олоробут. Кини бастакы бу уулусса бастакы нүөмэригэр кини дьиэ туттан олоро сылдьыбыта, олоҕун тиһэх күннэригин онно атаарбыта. Вот онно кыаҕын былдьатан дьиэттэн улаханнык тэйбэт кэмигэр таххаммын мин бу уулуссаҕа олорор киһи бэрээдэгинэн тиийэммин аҕа табаарыспын көрсөн кэпсэтэр этим. Вот. Онно кини наһаа үөрээхтиирэ. Биирдэ киирбиппэр дьэ сэргэхсийэн ахан олорор этэ. Онно хайа Терентий Иванович туох сонун нуомас диэбиппэр оо дьэ үөрэн ахан олоробун. Табаарыһым Андрей Григорьевич Кэбээкэп тыыннаах хамсыы иһиллэр соболору аҕалан бу күндүлээн ааста диэн астынан ахан олороро. Оруобуна бу күннэргэ балык сиэхпин наһаа баҕарар этим диэхтээбитэ. Вот. Оттон бу кини аатын сүгэр уулуссаҕа биһиги элбэх ыаллар түмсэн олоробут 44 уһаайба баар диэбиттэрэ аан маҥнай бу уулусса төрүттэнэригэр. Вот. Ону олохтоохтор Нам бу олохтоохторо Өҥнөөхтөр уулуссалара диэн эбии бочуоттаан ааттаабыттар эбит. Уонна кэлин санаабытым, кырдьык даҕаны, Хохлова Вера Семеновна, Габышева Мария Николаевна, Горохова Раиса Николаевна, вот, Захаров Иван Ильич, Прокопьев Анатолий Афанасьевич, Сивцев Константин Евсеевич онтон да атын улуус эппиэттээх үлэһиттэрэ бу уулуссаттан уһаайба ылбыттар эбит этэ. Ол да иһин Буолуо, оттон былдьаһыктаах водопровод аан маҥнай ханна эрэ тардыллыахтааҕын быһа түһэн биһиги уулуссабытыгар тарданнар эмиэ дьэ күө-дьаа кэпсэтии буолан ааспыттара ааспыта. Вот. Маҥнай кэлэрбитигэр оттон саҥа аата саҥа буоллаҕа дии. Уулуссабыт ортотугар сүрдээх улахан тииттэр аарыма Тииттэр бааллар этэ. Вот ити балыыһа диэки эргииргэ итиннэ туох да дьаабы хаһылла аалбыт массыыналар эрэй бөҕөнү көрөн ааһар суоллара баар этэ. Ону бүтүннүүтүн тиит охторон, тииттэри охторон, туохтаан буор куттаран, үлэ бөҕөнү көрсөн, субуотунньук бөҕөнү туохтааммыт. Билигин дьэ хайа кимнээҕэр бэрт уулуссаҕа олоробут олоробут дии саныыбыт уонна хаччы барахсаммыт уулуссабытын буор куттаран астаран көрүнэ-истэ олоробут. Вот. Терентий Иванович бу тугун аатын сүгэр уулуссаҕа Уулуссаҕа 2011 сыллаахха уулусса күнэ диэн тэриллибитэ. Онно оҕолоро Терентий Иванович оҕолоро Елена Лена Терентьева уонна Андрей Терентьевич буоланнар сүрдээх үчүгэй тэрээһини олохтоон тэрийбиттэрэ, кэрэхсэбил бөҕөнү ылбыттара. Вот. Аны туран түөлбэбит олоҕор биһиги уулусса олохтоохторо сүрдээх активнайдык кыттабыт. Вот. Валентина уонна Георгий Эверестовтар уһаайбалара уһаайбаны көрүү республикатааҕы, улуустааҕы көрүүлэригэр сороҕор бастаан, сороҕор бириистээх миэстэҕэ тиксэннэр туох да күө-дьаа олоробут. Итини тэҥэ Анна Егоровна Гуляева, Василий Максимович Михайлов буоланнар былырыын лотерея республикатааҕы лотереяҕа квартира сүүйэннэр быйыл саҥа благоустроеннай квартираҕа киирэннэр онно куоракка кыстаан олороллор. Дьэ онон быһатын эттэххэ биһиги бу Терентий Иванович аатын сүгэр уулусса олохтоохторо олоххо күө-дьаа активнай позициялаахтык олоробут диэн саныыбын. Биһиги аҕабыт Терентий Иванович Ийэбитинээн Александра Григорьевналыын 1948 сыллаахха ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр ыал буолбуттара. Оччолорго сэрии кэннинээҕи бүтүн дойду үрдүнэн ыарахан кэм этэ, ас-таҥас кырыымчык буолан улахан уруу тэрийбэккэлэр, дьиэ иһинээҕи дьукаах ыалларын кытта туох баарынан алаадьы, бэрэски астанан ыал буолбуттарын бэлиэтээбиттэрэ. Аҕам кэпсииринэн 1946 сыллаахха Булунтан кэлэн баран куоракка олохсуйбут, 21 саастаах. Биирдэ дойдутугар Намҥа Хамаҕаттаҕа аймахтарыгар күүлэйдии кэлэ сылдьан, кыра эрдэхтэринэ бииргэ оонньоон улааппыт оҕолорун кытта көрсүспүт. Арай олор ортолоругар түөрт саастааҕыттан бииргэ дьукаах олорбут, бииргэ оонньоон улааппыт кыыһа баарын бэлиэтии көрбүт. Күөх харахтаах, сырдык сэбэрэлээх, толору эттээх-сииннээх кыыһы сөбүлээн кэбиспит. Куоракка төннөн баран наар кинини саныыр буолбут. Онтон биирдэ ылбыт да сурук суруйбут, тапталга билинэн. Сотору кэминэн эппиэт кэлбит. Дьэ оннук сыл аҥара суруйсан баран ыал буоларга быһаарыммыттар. Онтон ылата олохторугар араас ыарахаттары көрсөн, Бастакы үс оҕолорун күн сириттэн сүтэрбит аһыыларын тэҥҥэ үллэстэн, ол саҕана эмп-том суоҕа бэрт буолан саастарын да туолбакка бараахтаабыттар. Тапталларын күүһүнэн санааларын түһэрбэккэ, өссө түөрт оҕону төрөтөн, иитэн улаатыннаран, атахтарыгар туруорбуттара, үөрэхтээх, үлэһит дьон оҥорбуттара. Ийэлээх аҕабыт наһаа истиҥ сыһыаннаахтар этэ, хаһан даҕаны этиһэн, айдаара сылдьалларын көрбөтөхпүт. Бэйэ-бэйэлэрин нарын баҕайытык «Доҕоор» диэн ыҥырсаллара. Төрдүн аҕыс сыл бииргэ ыараханнартан чаҕыйбакка, тапталларын харыстаан, бастакы сиэннэрин бүөбэйдээн, эһээ, эбээ дэттэрэн дьоллоохтук олорон ааспыттара. Мин кыра эрдэхпинэ 5 сааспар дылы дьиэҕэ олорбутум. Детсадка миэстэ суох буолан эбитэ дуу, наар аҕабын кытта сылдьарым. Сарсыарда эрдэ туруоран аһаан баран аҕам үлэтигэр барарбыт райсовет хонтуоратыгар. Онно көрүдүөргэ остуоллаахпын, суот, кумааҕы, харандаас баар буолара, эбиэккэ дылы дьэ онно олоробун. Аны сайын билиһипиэккэ эмэҕиһиннэрэн, кэлин Урал мотоциклынан, сороҕор газигынан сайылыктары кэрийэн мунньахтыы барсабын. Хамаҕатта арҕаа өттүнээҕи баар сайылыктарыны барытын кэрийэммит, муҥур сайылыкка тиийэ барар этибит. Кыракый уполномоченнайбыт баар дуо диэн буолара. Ийэм остолобуойга үлэлиир буолан, сарсыарда олус эрдэ туран барара. Ол саҕана 7 чааска остолобуойга рабочайдар аһыы кэлэр аһыы кэлэллэригэр бэлэм буолуохтаах этэ. Ол иһин ийэбин киэһэ эрэ көрсөр этим, ардыгар утуйа сыттахпына кэлэрэ, ол иһин саамай оҕолортон аҕабар чугас киһи мин буолуом арааската. Ийэлээх аҕабыт билигин биһигини хайабытын да чорбоппокко, атаахтаппакка биир тэҥник ииппиттэрэ. Аҕабыт строгай этэ, толлор этибит. Ол гынан баран хаһан да мөҥө-этэ, сэмэлии сылдьыбакка, наар үөрэтэр, сүбэлиир курдук этэр этэ. Дьиэ ис-тас үлэтигэр бары эбээһинэстээх этибит, убайдарбыттан мас хайытар, муус киллэрэр, хаар күрдьэр, мас эрбэтэр, сааһылыыр кытаанахтык ирдэнэр быһыылаах этэ. Иһит муоста сууйуута, килиэп ылааһына эдьиийбит уонна мин эбээһинэспит буолара. Ийэлээх аҕабыт олус аймаҕымсах, ыалдьытымсах этилэр, куруук хоноһолоох буолааччыбыт. Аймахтарыгар өрүү көмөлөһөн, сүбэ-ама биэрэн, күүс-көмө буолаллара, араас кыһалҕаларын быһаарсан, туруорсан сүүрэллэрэ-көтөллөрө. Ол иһин аймахтарбыт билиҥҥэ дылы үтүө тылынан ахталлар. Аҕабыт элбэх доҕоттордоох этэ. Аммосов уулуссаҕа олорор эрдэхпитинэ Куруук сылдьаллар этэ. Саамай өйдүүрүм Терентий Халыев корреспондент, тезкам диэн ааттыыр этэ уонна поэт быраата Николай Рыкунов кэргэнинээн Евдокия Ивановналыын дьэ хаһыаттарын кыбыммытынан, сурунаалларын кыбыммытынан Кэлэннэр дьэ дискуссия, ырытыһыы бөҕө буолар этэ. Пенсияҕа да тахсан баран улуус общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттара, араас тэрээһиннэргэ, мунньахтарга, ыҥырыыга сылдьара. Үгүс улуус таһымнаах боппуруостары туруорсан сүүрэрэ-көтөрө, хаһыакка суруйара, суруй диэн көрдөһөллөр да этэ. Төһө да дьиэҕэ олордон олордор, сарсыарда эрдэ туран дьэ 8 чааска аһаан баран рубашкатын кэтэн, хоһугар суруксуттуур остуолугар олорон суруйбутунан барар этэ. Ол олорон телефонунан быһаарсара, дьону да приемнуур этэ. Эҥсиэли хочото Нам сирэ кинигэтин суруйарыгар олус элбэх материал хомуйбута. Архивтан выпискалары, ол иһин наһаа элбэх киһи сылдьара биһиэхэ. Студеннар, учууталлар, нэһилиэк баһылыктара, музей үлэһиттэрэ куораттан тиийэ аҕам дьарыгын интэриэһиргээн тиийэн кэлэллэрэ. Ытык сирдэри, нэһилиэктэр историяларын чинчийэн үгүс элбэх үлэни ыыппыта. Аны туран биһиги аҕабыт хаама сылдьар энциклопедия диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Туох баар сыыппараны, дааталары, дьон аатын-суолун толору билэрэ. Туох хаһан хас сыллаахха буолбутун чопчу этэрэ. Наһаа сөҕөр этим. Доруобуйата мөлтөөн, кэнники хаста да улаханнык ыалдьа сылдьыбыта. Биир улахан операцияны ааспыта, сүрэҕэ мөлтөх этэ, хаста да микроинфарктыы сылдьыбыта. Аҕабыт саамай ыалдьар, ыарахан кэмнэригэр Бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, Егор Михайлович Ларионов улахан күүс-көмө буолбута. Хаста да санаторийга эмтэнэ киирэрин ситиспитэ. Онно киирэн дьэ эмтэнэн, доруобуйатын көннөрүнэн, олус үөрэн, олус диэн махтанан тахсара. Биһиги оҕолоро эмиэ Егор Михайловичка муҥура суох махтанабыт, олус күндүтүк саныыбыт. Онтон улахан булчут да буолбатар, эр киһи сиэринэн кустуурун, куобахтыырын, балыктыырын, айылҕаҕа сылдьан сир астыырын наһаа сөбүлүүр этэ. Хайаан да илии тутуурдаах, өттүк харалаах кэлэр этэ. Дьэ Байанай дук гынна диэн буолара. Аны туран Ривска начальниктыы сылдьан коллективынан элбэхтэ субуотунньукка сылдьаллара. Наһаа тэрээһиннээхтик, күргүөмнээхтик, көхтөөхтүк кытталлара. Билигин даҕаны ол саҕана үлэлээбит коллегалара күндүтүк саныыллар. Аҕабыт биһиэхэ саамай күндү бэлэҕинэн бэйэтин олоҕун, ийэбит туһунан кинигэ суруйан, онно сэттис көлүөнэҕэ тиийэ родословнайбытын оҥорон, хас биирдиибитигэр тиксэрбитэ буолар. Онно кини эрэйдээх оҕо сааһыттан саҕалаан хоту Булуҥҥа трудовой фроҥҥа үлэлэспитин, хайдах үлэлээн-хамсаан олорбута барыта баар. Хойут сиэннэрим нууччалыы ордук өйдүөхтэрэ диэн өссө нууччалыы тылынан суруйбута. Хоту үлэлии сылдьан түбэспит түгэннэрин кэпсиир этэ кыра эрдэхпитинэ. НКВД-га үлэлии сылдьан уста турар муоһунан өрүһү Күрүөйэх хаайыылааҕы конвойдаан туораппытын кэпсиир этэ. Ону ааһан ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьан буурҕаҕа түбэһэн 5 суукканы быһа хаар хаспаҕар олорбуттарын, бөрөлөргө түбэспиттэрин, ону мин харахпар олох киинэ курдук көрөр этим. Ону наар этээччибин Итини барытын кинигэҕэ суруй, суруй эрэ папаа диэн. Биһи умнан кээһиэхпит диэн. Ону толорон завещание диэн ааттаан бэйэтэ машинкаҕа бэчээттээн 1990 сыллаахха барыбытыгар ахсааммытынан туттартаабыта. Түмүккэ ол кинигэҕэ суруйбут этэ: «Үлэҕэ үөрэххэ эппиэтинэстээх буолун, дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһын, чиэһинэй буолун, Кырдьыгы тутуһун, ылсыбыт дьыалаҕытын тиһэҕэр тириэрдин, кыаллыбаты эрэннэримэҥ диэн. Бу этиллибит алгыстаах тыллары оҕолоро, сиэннэрэ халбаҥнаабат ирдэбил оҥостон илдьэ сылдьабыт, сылдьыахпыт диэн эрэнэбит. Ити курдук төрөппүттэрбит харыстаан, бүөбэйдээн ииппит оҕолоруттан хомойуох иһин, эдьиийбит Люба 1979 сыллаахха соһуччу суох буолбута. Ривска кини ол саҕана операторынан үлэлээбитэ, Красноярскай куоракка заочно үөрэнэн бүтэрэр сылыгар. Улахан убайым Иван Терентьевич 2014 сыллаахха соһумардык сүрэҕинэн ыалдьан суох буолбута. Кэргэнэ Алена Викторовна Дьокуускай куоракка олорор, Дьокуускайдааҕы городской лицейгэ изо-технология черчение учуутала. Уоллара Терентий Иванович куоракка олорор, чааһынай тэрилтэҕэ үлэлиир, кэргэнэ Алмаас эргиэн бааҥҥа үлэлиир, икки кыыс оҕолоохтор. Инесса, Ванесса диэн. Кыыстара Александра Ивановна куоракка оҕо саадыгар үлэлиир. Кыра убайым Андрей Терентьевич улууспут киэн туттар мелодиһа, Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ытык киһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Нам улууһун Туллук хаара ырыа айааччыларын түмсүүтүн салайааччыта, кэргэнэ Лена Кирилловна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Намнааҕы школа-садка начальнай класс учуутала. Кыргыттара Яна Андреевна Россельхоз головной тэрилтэтин экономист-оператора, аналитига, Юля СВФУ филологическай факультетын бастакы курсун студентката. Убайым уола Афанасий Андреевич Мэҥэ Хаҥаласка Матта сэлиэнньэтигэр олорор, силиэсэр-сварщик, чааһынай тэрилтэҕэ үлэлиир, кэргэнэ Анжелика Петровна продавец, уола Андрюша бэһис кылааска Намнааҕы бастакы нүөмэрдээх орто оскуола үөрэнээччитэ. Убайым улахан кыыһа Любовь Андреевна Томпо улууһугар Хаандыга бөһүөлэгэр олорор, Томпотооҕу районнай балыыһаҕа родильнай отделениетыгар акушеркалыыр. Кэргэнэ Дмитрий Томпотооҕу тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига, үс оҕолоохтор: Максим алтыс кылаас, Диана төрдүс кылаас, Дамир алта саастаах. Убайым кыра кыыһа Анжелика Андреевна Дьокуускай куоракка олорор, капитан полиции, куораттааҕы отдел, отдел регистрации транспортных средств үлэлиир. Уол оҕолоох, Эрик үс саастаах. Э үс үһүс кылаас үөрэнээччитэ. Мин бэйэм аҕам туйаҕын хатаран статистика отделыгар 1991 сылтан үлэлиибин. Кэргэним Иван Степанович Нам улууһун муниципальнай тэриллии культура управлениетыгар главнай режиссерунан үлэлиир. Икки оҕолоохпут, кыыспыт Туйаара Ивановна Намнааҕы ахсыс нүөмэрдээх оҕо саадыгар баспытааталынан үлэлиир, уолбут Дьулустаан Иванович Намнааҕы иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа английскай тыл учууталынан үлэлиир. Түмүккэ аҕам биһиэхэ кэнчээри ыччаттарыгар эппит кэс тыллара улууспут эдэр ыччатыгар эмиэ ананар. Биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит улууспут аатын ааттата турдуннар, улууспут историятын сэргээтиннэр, үөрэттиннэр диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна бу аҕабыт 95 сааһыгар анаммыт юбилейдаах тэрээһини тэрийэн, үлэлэспит дьоҥҥо барыгытыгар дьиэ кэргэн аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дорооболорун. Бу быйылгы 2 сүүрбэ сылга биһиги биллилээх дьоннорбут юбилейдара уулуссалыы турар. Ол онтон биирдэстэрэ бу Тэрэнтэй Иванович Замятин биһиги хаамай Нам улууһа киэн туттар киһитэ 95 сааһын туолар юбилейын тэрээһинэ бара турар. Тэрэнтэй Ивановы оттон мин уруккаттан билэбин. Аҕам ийэм доҕордоһор ыаллара этэ. Холура Александра Григорьевна бу Тэрэнтэй Иванович кэргэнинээн иккиэн Постоянно бу улахан бырааһынньыктарга ыҥырсан бэйэ-бэйэлэрэ күүлэйдэһэр этилэр. Ол онтон мин билэбин. Онно сылдьан холобура хайдах кэпсэтэллэрин, бэйэлэрин иккэрдэ сыһыаннары, сыһыаннарыттан сыаналааммын бу сүрдээх истиҥ доҕордуулар эбит дии саныыр этим. Онтон кэлин үлэһит буолан бараммын үлэһит буолан бараммын холобура ити мин хоһоон, ырыа айарбынан дьарыктанар кэммэр Тэрэнтэй Баалас миигин сүрдээн өйөөбүтэ. Дьиэтигэр ыҥыран ылан хоһооммутун ырытыһар этибит. Кини эмиэ хоһоонун биэрэн бу үчүгэй да, бу үчүгэй да, бу хайдаҕый диэн оннук бэйэ-бэйэбит икки ардыгар оннук сыһыан үөскээбитэ. Оттон мин киниэхэ оттон бу үс ырыатыгар эйэ-дьол туһугар ветеран ырыата уонна доҕорбор диэн бу кэргэни анаабыт хоһооннорор үс, үс, ырыа, үс ырыалаахпын. Ону наһаа киэн туттан хас бырааһынньык аайы ыҥыран ылан ыллатар этэ. Уонна хаамай үчүгэй диэн кини бу Нам улууһун устуоруйатын суруйар этэ. Онтон бэйэ билээт били хаамай сүрүн кини кинигэтэ сүрүн кинигэ буолан турар. Олох былыргыттан саҕалаан. Холобура онно мин ити Хамаҕатта туһунан сэбиэттии да сылдьан, главалыы да сылдьан наадыйар кинигэм кини кинигэтэ буолар этэ. Итинник. Оннуттан кини мин бу отуу уоту Николай Михайлович Рыкунов тэрийбит. Отуу уотугар салайааччыта буоламмын, холобура маннык барытын докуменнары ырытан көрдөхпүнэ, бу Тэрэнтэй Иванович саамай инициатор Николай Михайлович өйөөн давай тэрийиэххэ наада диэн кинилэр мунньахтары онно хаста да сылдьыбытым. Онно холобура биһиги манна Холобура, маны кубаатан көрдөрөр эрэ. Холобура бу мустан олорорбут ити баар. Итинник инньэ ити Тэрэнтэй Иванович баар. Кини буоллаҕына манна бу отуу уотун тэрийиэххэ диэн, отуу уота диэн аат үчүгэйин Осуу уота кырдьык даҕаны бу айар дьоҥҥо барсарын дакаастаан, ону туруорсан, Николай Михайловиһы өйөөн бу отуу уота тэриллибитэ 67 сыллаахха. 67 сыллаахха. Онно биһиги бу умнуллубат уобарастар төннүү төннүбэт түгэннэр диэн отуу уотун бииһэн сыһыаран манна альбом таһаарбыппыт. Ол онно Тэрэнтэй Иванович туһунан ахтыылар элбэхтэр. Уонна оттон тугу элбээтиэхпиний? Кини бу таһаартарыыга Эҥсэли Хочотуор диэн кинигэтэ саамай настольнай кинигэбит буолан турар. Бары дьоҥҥо Хамаҕатта дьонугар эрэ буолбакка, Нам дьонугар барытыгар итинник. Уонна бу барыта олох буларгаттан, мымахтан саҕалаан Барыта бу манна история нууччалар кэлиилэрэ, сэрии иннинэ, сэрии кэмигэр, сэрии кэнниттэн үлэлэр-хамнастар, сыһыаннар барыта манна ыйыллан бу үрдээ үчүгэй кинигэни бу хаалларбата улахан ытыктабыллаах. Хочом дьонугар аныыбын диэн кинигэтэ баар уонна бу Өлүөн аҕай иннинэ Өлүөн аҕай иннинэ ыччаттарбар кэс тылым диэн бу таһаарбыт эбит. Бу дьэ ардьаҕа үчүгэй бэйэтин историятын, кэргэнин, семьятын, сэрии иннинээҕи үлэлэр-хамнастар, сэрии кэмигэр үлэлэр-хамнастар тустарынан бу манна барыта оҕолоругар анаан үчүгэй баайдык үчүгэй баай кинигэни таһаарбыт эбит. Маны аахтым уонна холобура хас биирдии семья маннык кинигэлээх буолуон эбит дии дии санаатым. Итинник. Уонна бу оттон Иннокентий Захаров саамай чугас табаарыһа, мин эмиэ билсэр киһим бу Намым дьоно диэн кинигэтин таһаарбыта. Ол онно бу Тэрэнтэй Иванович туһунан наһаа үчүгэй истиҥ ахтыыта баар эбит. Итинник. Уоннаттан Тэрэнтэй туһунан бу Нам улууһун кинигэтигэр бу Нам диэн бу Нам селотун туһунан кинигэтигэр наһаа элбэхтик кини туһунан ахтыллан, кини ахтыылара, суруйуулара барыта бэчээттэммит. Уоннаттан бу бастакы Отуу уота дьонум кута диэн бастакы кини кинигэлэрбит 1004 сыллаахха тахсыбыта манна эмиэ ити Тээнтэйи киллэрбиттэр итиннэ. Мин буоллаҕына били маннык билэр дьоннорбун хаһыаттартан, журналлартан мээнэ бараан кэбиһиэм дуо, кырыйан ыламмын маннык альбом оҥортуубун. Хаманна орто үс сүүсчэттэн тахса альбомнаахпын, билэр дьоммун барыларын көрдүм да кырыйан ыла маннык бу ламинаттааммын маннык холобура суох таһаарабын. Альбом хаманнык хас да лиистээх ханна көрсүбүппүн барытын кырыйан ылан миэхэ. Онон бу уолун эмиэ Андрей Терентьевич олох табаарыһым итинник билсэбит, күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ол онно эмиэ бу дьэ холобура бу үс табаарыстыылар бу түспүт хаартыскабытын, ыстатыйаларбытын, бу холобура айылҕабыт дьиктитэ диэн ити үлэбэ-хамнаспыт туһунан суруйуута эмиэ баар. Мин аҕам ийэтэ кэргэнэ Евдокия Иннокентьевна уонна бу Александра Григорьевна Тэрэнтэй кэргэнэ үрдээх үчүгэй табаарыстыылар. Оҕо эрдэхтэриттэн Сэрии иннинэ, кэннинэ холкуоска үлэлээн, от улахан дьону кытта от оттоһон, олох бииргэ подругалар буола сылдьыбыттарын көрүстэхтэрин аайы ол туһунан сэһэргэһэллэр, кэпсэтэллэр этэ. Инньэ гынан биһиги семья бу Тэрэнтэй Ивановичтааҕы кытта олох маннык ыкса сибээстээхпит диэн, итини өссө үчүгэйдик үөрэтэн, ыалай кинигэ да буолан тахсыан сөп. Тэрэнтэй Иванович оҕолоро үрдээх үчүгэй дьоннор, үлэһит дьоннор, эмиэ Айар талааннаахтар, онон мин кинилэргэ таарыччы бу аҕаларын үбүлүөйүн эһэбээстээн дьолу-соргуну, ситиһиини баҕарабын. Нам улууһун ветераннарын хуорун толоруутугар Эҥсиэли хочото. Нам улууһун дьоһун киһитэ Терентий Иванович Замятин тылларыгар, Григорий Новгородов музыкатыгар, солистар Виктория уонна Светлана Румянцевалар, хору салайааччы, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Нам улууһун ытык киһитэ, киһитэ Татьяна Гурьева. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын культуратын туйгуна, республикатааҕы маҥнайгы баянистар конкурстарын кыайыылааҕа Михаил Павлов.